sigurno moja pesma koja je negdje proslavila Ivanu u celoj seriji i njena prva pesma, tako da može Crna jutra. Samo da mi prođu kiše, jorgovan da zamiriše. Preteško pitanje, ali to bi bio neki David Bowie, to sam 100% sigurna. Black Magic Woman, vrlo jednostavno. S druge strane, mislim da će ovu seriju pevačica više obeležiti muzika koja je u samoj seriji, ali za sada svakako Black Magic Woman. Možda čak i nekom Marilyn Mansona, a možda i ne. U svakom slučaju, nekom pesmom koja jako puno menja žanrove u sebi na jedan prirodan način. Jedna od najzabavnijih i zanimljivijih je jedna pesma koja je rađena namenski za seriju koju izvodi Milica Pavlović, tako da možda je ta ostala najupečatljivija. Crna jutra.